Tiang ten pati uning basa Bali, tiang wau mlajah, saking gedé wau mlajah tiang. Gedé wau mlajah. Ih, nawang kanggian, kanggian nggih maseksek niki duaning wau wénten ujan. Nika alam yang berbicara. Kita tidak boleh menolak kehendak alam. Ya, jadi manusia ya manut. Jangan yang ané boya-boya ngéten nggih. Nawang tiang campur-campur niki, soalnya tiang penduduk pendatang niki, penduduk pindahan, pindahan saking penjara. Penjara tiang telung tiban cuma gara-gara tiang dadi dalang. Tapi ten dalang wayang, dalang kerusuhan tiang. Akhirnya tiang ngoyong di Bali, kalau sudah beritikad baik, tujuan kita baik, jelas kita di Bali akan diterima juga dengan baik. Kita bermasyarakat dengan orang Bali demen sajan, tiang sakit gedé demen sajan. Magenep gaé-gaé bojemak tiang téh. Pah né demen ngaduk-ngaduk kén ya teka né. Jelema kenehné cara orang barat tapi jenengné cara bangké yo. Né nak idih-idih ternyata ya. Ayo. Jeng Bengawan Solo. Riwayatmu kini. Sedari dulu. Siap. Siap. Eh, tukang ciput tuh, kena bano. Udah tahu pakaian gini nyentrik. Masa lagu kiapin mata, Bang? Ini sebenarnya nak Bali tapi sok-sok ke barat-barat. Pak. Hehe, lo belum tahu. Belum tahu napi? Barusan 2 jam yang lalu. 2 jam yang lalu. Landing. Wih, nyumpling. Napi? Kapal terbangnya landing. Perkenalkan, aku Cedil Melankolis baru datang dari Amerika. Nggih, adan tiang Kadek Cilik Argowo bin dini bin ditu. Bentar, bentar. Cilik Argowo yang temanku waktu SD. Nggih, tiang saking Toyo Harum. Oh, iya, Toyo, Toyo Harum apa tuh? Toyo. Toyo. Banyu. Harum. Wangi. Aslinya? Surabaya. Banyuwangi gitu dong. Ya, tapi tiang kan pun dados nak Bali. Entar, entar, entar. Uli pidan kéné kan lu pengango yo. Lihat, aku Cedil Melankolis. Loh, kita kan harus sadar. Lo sadar gimana? Sebentar lagi di yang presiden Amerika itu ibarat Panji akan datang ke Bali, ya kan? Masa Presiden Amerika ki Barack Panji? Ya, Barack Obama gitu. Sorry, pas liu negara bakat jelajah. Aslinya kakekku mengirimku ke Texas. Sekarang cabangku di Bali sudah ada satu yang mumpuni. Nyén adané? Oh, cabang perusahaanku. Adané jelema apa perusahané? Perusahaanku, kakekku mengembangkan sayap ke seluruh dunia. Wih, satu di Bali yang sudah menggo internasional. Tempatnya dekat. Tempatnya dija? Di Beringkit. Itu kan pasar hewan ya ditu ya. Hewan sapi lo, kakekku di Texas kan. Oh, maksudnya koboi. Tapi kita harus sadar, kita hidup di Bali, Bali terkenal dengan seni budaya. Seperti acara sekarang ini ada pantun. Pantun. Taman Ayun sing ten sepi. Banyak turis berdatangan. Selamat ulang tahun Bali TV, semoga sukses segala penayangannya. Tuh dong. Itu pantun kuno. Loh, ada. Apa kamu tadi bilang, seni dan budaya apa? Budaya. Adat istiadat. No, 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 no. Nih, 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 you tidak tahu perkembangan zaman. Otakmu baru Pentium 1. Aku ini sudah Core 2 Duo-an ini. Sudah wah, konen klik, bawa cues. Konen masih celok kabel, bos. Oh, tapi kalau memang begitu, kenapa kamu kembali ke Bali? Ya, aku ingin cari, anu, is my wife. You are not alone, you know. Oh ya, munyin jelema apa munyin buta kala ya? Ini orang nggak tahu kemodernisasi, you know. Pokoknya gini, pokoknya antar aku, kamu sahabat kecilku, eh? Antar aku. Ini, wah, ini masih waktu Amerika ini, sorry, sorry, sorry. Ini aku harus buang jamku ini. Iya, harus dibuang karena jam bangko ya. Bukan Pokoknya gini, begitu. Pokoknya antar aku mencari teman-temanku yang dulu. Oke, wah, ngelah. Aku ingin cari the young flower ini. Tapi tiang kan kondén maan ngalih gaé. Tenang aja. Ngalih payung. Kamu akan ajak aku makan. Makan. Restoran mana? Tinggal pilih. Benego, nelayan, tukang pancing, silakan. Lu memang kelompoknya.